maaf dulu lah, apo dio yang diviralke wong ni, ado nian apo idak? Kami minta maaf dulu, cubo, cak mano? Yang meraso yang dianuke sore tadi, minta maaf. Minta maaf. Ye, pokoknyo cak ini ye, intinyo ye. Jangan meras, jangan makso. Duduk. Rekam, Pak. Eh, oi, kau sore tadi bukan? Ye. Ngapo kau? Ngeluarke motor, Pak. Ngeluarke motor? Iya, Pak. Lah lamo kau parkir sini? Baru juga, Pak. Lah berapo lamo baru? Covid ni lah, Pak. Habis Covid ni lah? Eh, oi, siapo namo kau ni? Andi, Pak. Andi, eh? Jangan kau kiro badan besak ni kau cak hebat laju, eh? Ye? Kau nyetor dengan siapo? Laki, Pak. Hah? Dak katek? Dak katek, Pak. Dari rumah makan merokok ya, Pak. Untuk apo? Makan, rokok. Makan merokok bae? Iya, Pak. Ini anu? Iya, Pak. Berapo kau boleh? Oh, jangan gagah-gagah di sini, eh. Iya, Pak. Jangan makso. Jangan makso, markir tu apo diembek wong, jauh. Iya. Apolagi kau untuk merokok, makan. Iya. Ado anak belum? Ado, Pak. Bini berapo iko? Siko. Kalu perahu duo, wajar kau. Jangan meras-meras, eh. Meras-meras jangan, makso-makso jangan. Zaman mak ini, tau lah dewek kau. Berapo njuk wong be, eh, dengar, eh. Oi. Lemak kan lah tuo. Oi. Ingat ke nian, eh. Kau tak katek nyetor. Siapo nyetor? Tak apo-apo, kau ngomong, Pak. Jadi, kalu masih begitu kan, kita. Yo, ini kau dewek, kau. Kau jugo, oi, Dodo, eh. Kau di mano? Parkir sini jugo ado? Wong berapo kamu ni parkir? Banyak? Dewekan. Dewekan? Ye, di, lain kali, ye. Jangan yang meras-meras. Iya. Kau ni bukan apo, kagek dilaporke wong nian kau keno. Ye? Kau minta maaf dulu lah, apo dio yang diviralke wong ni, ado nian apo idak? Kau minta maaf dulu, cubo, cak mano? Yang meraso yang dianuke sore tadi, aku minta maaf, Pak. Karena aku suruh parkir, minta maaf. Ye, pokoknyo cak ini ye, intinyo, eh. Iya. Jangan meras, jangan makso, apo yang dienjuk wong terimo, ye. Iya. Denger dak kau tu? Dengar, Pak. Oke? Oke, Pak. Ya, Andi, ya? Iya. Ingatke omongan aku. Iya. Sekali lagi lah lain kagek, eh? Iya. Oke? Ye? Hati-hati.